Lavar primero esto. Continuamos, amigos. Estamos a punto de preparar un delicioso sopón de guías de mata de ayote. Vamos, aquí las vamos a ir a limpiar ahí al agua. Y aquí el amigo Nelson lleva chayo, cojollitos de chayo también. No, bueno, no le va a cortar este tronco. Ya va a ver. Está tierno. Está tierno. Aquí ve. Hay que verlo. Hola. Se le quita el tronquito y hay que quitarle ahí la cosita del tronquito. Sí. Pero esa es el mero cojolito de leche, gente. Chayo. Sí, el mero tiernito. No, sí, es que no solo tiernito. ¿Qué vamos a echar, pues? Está tierno, va. Sí. Vaya, aquí se le hace así, mire. Esta parte de acá es la que se echa, ¿ve? Y se le quitan estas flores porque estas flores son las que amargan. Entonces aquí está este tronco ya que ya no sirve. Aquí vamos a hacer lo mismo. Quitamos las hojitas estas y agarramos estos tiernitos nada más, ¿ve? Y estas, ¿ven? Aparte, Adolfo, que estoy lavándola. Espérame. Este me quiero parar para el otro lado y buscar leña. Está onda, don Daniel. Pero está chula esta poza. Está bien hermosa, viera cómo está de onda. Lástima que... Trae la piedra, va. Hoy. Trae la piedra para hacer el juego más rato, va. Una piedra se va a tirar de color a ver quién la saca. Ah, Ay. no, ve. Yo lo iba a hacer, ¿Ah? yo lo iba a hacer, pero Cari no me gusta eso, no me lo va a hacer. Hay diferentes formas de hacer un caldazo, va, Nelson. Rico. ¿Ah? La vamos a hacer. No aparenta. ¿Premiada? Vaya. Si la saca Mauricio, $20. Va. Vaya, Wicho. Vaya, bicho, oye, ¿cuándo? Como Wicho no puede nadar, por eso dice eso. ¡Ey, Wicho! Le enseñamos a nadar. Oh, sí, ahí estaban diciendo los amigos ¿Ah? que por qué no le enseñábamos a nadar. ¿Qué es eso? Ah, va a encender con de eso, va. Ay, Esto es lo que echa la cáscara del palo de copinol. ahí está. Ajá. Vamos a ver entonces, trajo varios pedazos. Sí, ahí están. Dice Machuca que él va a dar $40 si saca la piedra Mauricio de luz. No le digas porque no vaya a hacer que se arriesgue. Ahí está, qué rápido va. Sí. Esto es mejor que el carbón, miren. Sí. Mira, Machuca tiene ganas de esconderlo. Ey, ¿verdad que más se enciende, va? Sí, como que tuviera gasolina. Ey, por aquí no hay palo de copinol. Ya he visto uno, pero está por allá. ¿A dónde? El otro al río del otro. Fuera bueno ir a hacer ese procedimiento de... Es La leche es la que... Es que fíjense que llega a la asta, va. A la asta del árbol. Tiene que pelarle. Le pela y después de que saca la cáscara, como a los 5 días empieza a juntar eso. Uy, el problema es que vaya y otro llegue. Ajá. No, Ah. tiene que acordarse cuál palo es el que Ya sirve. aprendió, mire, bien fácil, ve. Sí. Mire, y ahí va despidiendo más. Sí. mire, ¿sí? Tira como una especie de aceite, va. Sí, y eso es lo que enciende. Toda clase de árbol echa este tipo de elemento, pero solo este prende. Hasta truena. ¿Sí? Esto es de ya para hacer un juego. Es bellaque. ¡Aló! ¿Cómo vamos? Aquí vamos ya. Ya llevaba botones, mire. Sí. Ah, sí. Pero yo se lo arranqué porque No, él no, es puede que tener- esos botones se le quitan. Sí, porque puede tener Sí, animalitos puede allí. tener animalitos. Así es como la, se guía, revisan de aquí, ¿ve? la guía se le quitan las venas estas, ¿ve? Para que quede 100% solo la Estará guía. tierno este. No, Bien, quítale sí. las venas. Ah, mire. Así está bien. Esto se le quita, ¿ve? ¿Ve? Y Después lo va a después, lavar, ¿verdad? sí, después viene, se le quitan estos también, ¿ve? Y ahí se parte aquí así, Ya llevaba aquí, ya Pero se ve llevaba, bien apetitosa luego aquí esa así, guía, ¿ve? va. Sí, ya y llevaba botoncitos. se le quitan estas cositas, ¿ve? Esto, ¿ve? Se revisa esto y se le quita esto. Es Para como el- quitarle eso, es como el pito. se le hace así, ¿ve?
Se El quiebra la pito. guía y cuando ya está quebrada, se le quitan, se le busca, ella solo la da. Por lo menos esta, como ya se la quité, ya no tiene, pero tiene niños ni lechitas todavía. Entonces todo esto, porque esto lo sazón y eso amarra. Ah, cuando uno lo quiere tragar, Ajá, le quedan allí. es ahí la, mira. Es ahí la de. Sí, Pero bien verdecito. sí. Se revisa de aquí, porque aquí tienen los gusanitos a veces. Ahí Que tiene gusanito. vamos a comer ya con carne, dijo un señor, que los gusanos. Pues no, hombre, nos escapamos con don Berna, va a caer. Don Berna igual, yo ya me caía, pero No, es que estaba Estaba feo. feo eso. se salvó mister. Ah, los chiles no se los vayan a echar todos. No, los chiles también hay que echarle solo el cascarón, no menos la semilla. No, pero no se los eche todos, si no, no le vamos a poder dar a Ruby. No agarran sabor si no le toca la avena. Bien. Siempre. La de pone picante. Bueno, pero hay que echarle uno nada más. Después le vamos a volver a lavar. Ah, sí. Vamos a prender. Las ramas le pueden sacar los ojos a uno. ¿Qué anda? Pero por cualquier cosa. Ya pues que a veces Ya traía uno también, ve. le duele el oído a uno, ¿va? Mira. Ahí está. Ajá. ¿Qué dice Machuca, pues? Pero aquí hemos venido a disfrutar en este día sabadito. ¿Qué les parece el ambiente con los increíbles? No, hombre, estamos bien al 100%, me gusta el ambiente. ¿Calidad va? Sí. ¿Y esto que no vieron la Tepelcuba, va, Huicho? Ah, sí, no la vieron. Qué bella esa culebra, va. Ya días que no hacíamos estos convivios así. Mire qué bonito. Mucha gente me preguntaba yo que quería que hiciéramos esto así como hacemos estos jovencitos, ¿va? Y que les contara una pasada. Ajá. Y yo pues ya yo traigo agarrada una que les voy a decir, ¿verdad? Sí. Había un maestro, ya voy empezando con la pasada, ¿va? Ajá. Me varía de ríe, va. Había un maestro que tenía una su mujer, que Ah. tenía un gran gallinal, mano. Y el maestro decía que la señora le estaba pagando mal, fíjate. Y la señora tenía una gran crianza de patos. Y entonces el maestro decía que era cieguito, pero miraba. Miraba el maestro, miraba. Y él decía que era cieguito y dice que fue de un médico y dice que el médico le dijo que se comiera todas las gallinas negras, fíjate, que llega con la paja de la maestra, llega con la gran cotorra de la maestra y le dice a la maestra, a la mujer de él, que le había dado de cura que tenía que comerse todas las gallinas negras. Y la señora todos los días le mataba una gallina negra y se la comía el maestro. Ah, pues. Y la manada de patos, mano, y el viejillo decía que no miraba y tenía una escopeta, fíjate, mano, carga la escopeta. Se lo cargó la escopeta, ahí la tenía guardada, porque él quería agarrar al que le estaba Ajá. poniendo la mujer. Ah, pues. Entonces, dice que un día, cuando ya dice que le dijo la señora, ya se acabaron las gallinas negras, dice que le dijo, ya estás curado, dice que le dijo la señora, va. Ah, pues sí, dice que le dijo el viejo, pues dice que dijo el viejo, ahora es cuando, porque ya me terminé las gallinas negras, ya estoy curado. Ahora en la noche le voy a avisar a este que tiene que venir. Dijo, pero eran mentiras, y la maestra no tenía otro marido, no quedó él. Y como ya se terminó las gallinas negras, dije, ¿qué dijo? Ahorita dije, ya me terminé las gallinas negras y ahora lo voy a agarrar a ese que me está componiendo la mujer. Y en la noche, toda la noche se queda vigiando el maestro, ¿sí? Con escopeta cargada. Ah, dice que cuando eran como las 4 de la mañana, dice que oía que le hacían así, haciendo bulla, oía la bulla él, y dije que dijo, me está componiendo la mujer. Sí, y que dicen que dicen que las patas en la madrugada antes de que amanezca a las 4 de la mañana están poniendo huevos las patas.
unas patas estaban poniendo huevo y el maestro decía que quiere que le estaban poniendo mujer y dije que le hizo ¡pam! Dije que mató a la mujer que creía que estaba con otro hombre y no. Los patos, eran los patos que estaban haciendo bulla, poniendo huevo. Ajá. La mató, fíjate la mujer. Tuya. Sí, por eso yo les digo a muchas mujeres y a los hombres que no sean celosos porque, mira, ahora el diablo anda como un león rugente buscando a quien devorar, dice, va, está tremendo. Dije que los patos era que le hacían. Sí, ¿Qué, Machuca? ¿Te están viniendo las avispas? Estamos buscando las avispas. Ah, les está llegando el humo. Está llegando el calorcito. Ey, Huicho, todas las veces consiga de esas cascaritas. Ah, sí. Mire qué rápido prendió, güey. No, pero a mí me readmira la habilidad que tienen a veces personas así que son ciegas de la vista, ¿va? Cómo conocen el dinero de la moneda. ¿Sí? Ajá, tientan cabal, porque yo ya le he dado a personas así y veo que tocan así y le conocen cabal el significado del signo, ¿va? Y la historia del viejito que no miraba y se subía a los palos a cortar leña. sí, y es una historia, es real. Ah, Es real, fíjate. ¿cómo es eso? Dice que el maestro, él tenía su mujer, dice. Y dice que salía a pedir porque no miraba. Salía a pedir. Y dicen que una vez sí iba a buscar leña y dice que se subía a los palos arriba a cortar ramas secas de los palos. Y sí, era cieguito. Y dice que una vez lo hallaron allá arriba. Dice, mire, dice, fulano. Dice que es ciego y cortando ramas secas de los palos arriba. ¿Y cómo hacía para subir? Y para saber que estaba seco el palo. Miraba entonces. Miraba. Ajá. Y el otro dice que le dijo, llegó allí en unas de Maitra, dice que llegó un ciego. Y dice que le preguntó, y a usted dice que le dijo, ¿le gustan los frijolitos? Dice que le dijo. Así dice que le dijo, dice que la maestra le dijo a las hijas, démele un tiempo de comida a este pobre ciego, dice que le dijo, fíjate. Y entonces dice que le dijo la maestra, ¿y le gustan los frijolitos? Así dice que dijo el maestro, a mí con eso me dan veneno, dijo. Ah, pues dijo la señora, entonces no le den, dijo. No le dieron nada, porque dijo la maestra, yo no quiero que se muera, dijo. Está fregado. Con ella le dan veneno.